Assalamu alaikum. Hello, my dear students, my dear viewers, and my dear followers. Welcome back again. English in another shape with teacher وحيد. حياكم الله طلاب وطالبات الصف الأول الثانوي. هنكمل مع بعض رحلتنا في كتاب ميجا جولد 2. واليوم موعدنا مع يونت 5. الباب الخامس. نقول بسم الله. وهذا الباب الخامس بعنوان If it hadn't happened. لو كان ده ما حصل، لو كان الشيء ده ما تم أو ما حدث. طبعا دي الحالة الافتراضية أو المستحيلة في قاعدة اف الشرطية، إن اف بيجي بعدها هاد وتصريف ثالث للفعل، وهو ده هيبقى القواعد اللي موجودة عندنا في الباب الخامس. نقول بسم الله. الدرس الأول كالعادة بيكون listen and discuss. بيقول لك هنا look at the pictures، طلع الصور اللي تحت دي and write as many words، اكتب كلمات تعتقد أو تفكر فيها في كل صورة. واقرأ كل باراجراف، كل قطعة من اللي تحت، وحط خط تحت الكلمات. name something in the pictures، اللي تدي اسم حاجة معينة في الصورة. looking back، تعال نشوف. Looking back, inventions and discoveries that changed history. يبقى اختراعات واكتشافات غيرت التاريخ. Often wonder if things might or could have been different. Would the world be a better place? What are the advantages or disadvantages of different inventions? عايز يقول لك ما هي المزايا والعيوب. advantages يعني المزايا، و disadvantages العيوب الاكتشافات هذه. The wheel. The wheel. If the Sumerians hadn't invented the wheel in 5000 BCE, they couldn't have moved heavy loads. 6,000 years later, the Mayans and Incas. يبقى أول اختراع ويل العجلة الدوارة دي، الشكل الدائري ده اللي أول ناس اخترعوه السومريون 5000 سنة قبل الميلاد. لو ما كانوش اكتشفوا الحكاية دي أو اخترعوا الشكل الدائري ده، كانت الرحلات هتبقى طويلة جدا ومتعبة ومرهقة، لأن ده سهل لهم الحركة. In the Americas used the round shape in their architecture, but they had no wheels. Airplanes. طائرات. If the Wright brothers hadn't invented the first successful airplane, people might still be traveling long distances on ships. تخيل لو ما كانوش اخترعوا الطائرات الأخوين رايت، كانت الناس حتى وقتنا الحالي تسافر كل المسافات الطويلة على السفن. And there wouldn't be as much contact among people on different continents. The Wright brothers first flew in ما هيكون في أي تواصل بين الناس وبين القارات الأخرى. an engine-propelled plane in 1903. أول محرك propelled يعني مراوح، يعني عام 1903. يا ترى إيش الاختراع اللي بعد كده؟ Oil. البترول أو If النفط. people hadn't discovered a lot of sources of oil, cars that run on gasoline wouldn't have become so common. The first commercial oil well يعني لو ما كان في نفط في حياتنا، يبقى السيارات اللي ماشية بالجازولين بالبنزين قدامنا الآن دي ما كانت هتبقى معروفة. drilled in North America was in Oil Springs, Ontario, Canada in 1858. Okay. Computers. If we didn't have computers, a lot of work would still be done with paper and pencil. And people لو in ما كانت الناس عملت الحاسب، كان هيبقى الشغل كله بالأقلام المراسيم والأوراق، وناخد وقت ومجهود. their homes wouldn't be able to be in contact with the entire world. The first PC was introduced by IBM in 1981. 1981 أول كمبيوتر شخصي. Electricity. If electricity الكهرباء. hadn't been discovered, people would probably still be using candles or gas lights. كان زمان الناس لسه بتستخدم الجاز لايتس، اللي هي لمبة الجاز، لمبة الجازولين، أو الكاندلز، الشموع. Thomas Edison developed the first Thomas incandescent Edison. electric light bulb in 1879. 1879. Penicillin. البنسلين. If Dr. Alexander Fleming hadn't discovered penicillin, ده ألكسندر فليمنج العالم، سبحان الله اكتشافه اللي ربنا هداه له هو السبب الآن في شفاء معظم الأمراض، اللي هو البنسلين، اللي هو المجموعة الأساسية أو التركيبة الأساسية لأي أنتيبيوتيك، المضاد الحيوي. من غيره كانت الناس بتموت. أقل نسبة إنفلونزا، أقل التهاب بسيط، جرح بسيط، كان ممكن يموت الإنسان. in 1928, millions of people would have died from infections. However, the widespread use of penicillin as an antibiotic did not begin until the 1940s during World War II. ومع ذلك ما انتشر استخدامها إلا في الحرب العالمية الثانية في عام 1940، في الأربعينيات يعني.
تمام كده احنا خلصنا استماع. نشوف هنا يقول لك at one time or another في وقت ما أو آخر we will look back هنرجع تاني ونتمنى إن احنا كنا عملنا حاجات بطريقة مختلفة things differently in our lives في حياتنا. the following are some اللي جاي ده كلها تمنيات في مواقف معينة. mark the ones you have said or done discuss with a partner. يلا. 1. If I'd studied harder, I would have passed that test. يقول لو ما كنتش ذاكرت كويس كنت لو كنت ذاكرت كويس كنت مريت في الاختبار وعديته. I should have said what I thought about her hairstyle, but I didn't want to hurt her feelings. 3. I should have said what I thought about her. كان المفروض أقول إلا اعتقدت فيها hairstyle but I didn't. ما رضيت إني hurt her feeling أجرح مشاعرها يعني. شوف كده. I should have said what I thought about her hairstyle, but I didn't want to hurt her feelings. 3. I should have bought that thing last year. Now prices have gone up. يا ريتني اشتريت الحاجة دي السنة اللي فاتت الآن الأسعار مرة غالية. If I had been more careful, I would have avoided the accident. لو كنت حريص شوية كنت تجنبت هذا الحادث. I should have told the security guard that I saw someone breaking the lock. كان المفروض أقول للحارس إني شفت واحد بيكسر الجفن. If I'd known the trip was going to take so long, I would have taken another route. كنت عارف إن الرحلة دي هتستغرق وقت طويل كنت خدت طريق تاني. Other afterthoughts? هل في حاجات تانية عندك؟ كلها قواعد المفروض تاخدها. قاعدة F في الحالة الثالثة اللي هو الحالة اللي مستحيلة الحدوث، أو قاعدة الندم. كل دي قواعد. match to form new words. كون كلمات جديدة. اعمل توصيل. أهو يا شباب. oil wheel يعني بئر النفط. heavy load حمولة ثقيلة. heavy load. hair style قصة شعر. hair style. electric bulb يعني مصباح الكهربائي. electric bulb. security guard حارس الأمن. security guard. تتحفظ يا شباب تحفظوها لو سمحت. صح أم خطأ true or false. number 1 و 2 true. يقول لك السومريون the Sumerians couldn't have carried heavy loads without the wheel. ما قدروا إن هم يحملوا الحمولات الثقيلة من غير العجلات. وفعلا صح. لو ما كانش فليمنج ده عمل الاختراع حقه أو الاكتشاف حقه اللي هو البنسلين أو البينيسيلين، العديد من الناس كانت died from infection تموت من العدوى. صح. لو ما كان it hadn't been for candles الشموع there wouldn't be any electricity. طبعا خطأ. بالعكس لو ما كانش فيه كهرباء كان زماناتنا دلوقتي شغالين على الشموع. يبقى دي معكوسة المعلومة. people would still be traveling on ships if it weren't able. الناس كانت زمانها حتى الآن كان زمانها لسه بتسافر في السفن لو ما كان في اختراع اختراع الطائرات. طبعا صح. the man who is unloading the truck الراجل اللي ما بيحمل الشحنة أو الشاحنة should have studied harder. كان يعني يقول لك الشيال اللي هناك ده. ودي جميلة الجملة ده يا جماعة. تعلمنا إن إحنا لازم نتعلم ونقرف في العلم عشان نطلع شيء كويس تنفع نفسك وتنفع بلدك ومجتمعك. يعني ده واحد شيال. ليه هو بيشتغل شيال؟ مش عشان هو إنسان وحش أو عاجز. لا يعني هو يعني تعليمه وقف على شيء معين فخلاص هو ما يعرف يعمل حاجة في حياته غير إن هو يشيل وبس. وهنا بقى النقطة الخطيرة. ادرس واقرف ورقي من عقلك. كل ما عقلك يرتقي بالعلم وبالمعلومات هتبقى حاجة كويسة وتشتغل حاجة كويسة إن شاء الله. أوكي. هنا البرونسيشن النطق ask and answer. What is your biggest regret? I should have been a more serious student. إيش هو الندم الكبير حقك؟ regret الندم. I should have been should مع هذا التصريف الثالث. كان المفروض إني أكون أكثر جدية كطالب يعني أكون طالب أكثر جدية. What would have happened if the Sumerians hadn't invented the wheel? They wouldn't have been able to move heavy loads. حلو. إيش اللي كان يحصل لو السومريين ما اكتشفوا العجلات الدوارة أو ما اخترعوا العجلات الدوارة؟ الإجابة they wouldn't have been able to move heavy loads. ما كانوا هيقدروا يحملوا الحمولات الثقيلة. What would you have done if you'd seen the thief? I would have called the police immediately. ماذا كنت ستفعل لو كنت رأيت اللص أو الحرامي؟ I would have called كنت هتصل بالشرطة على الفور. أوكي.
كده تمام. اول صفحتين. نيجي اللي بعد كده الجرامر. طبعا الجرامر اتشرح، هتلاقوه موجود في قائمة التشغيل حقة الجرامر ميجا جول 2. ميجا جول 2 هتلاقوا قائمة تشغيل في القناة خاصة بقواعد ميجا جول 2. تفتحها هتلاقي الجرامر مشروح بالترتيب، كل صفحة بترتيبها. نجاوب هنا عند الإجابات. اتفضل. يقول لك اقرأ الجمل وحط should have أو shouldn't have. طبعا should have و shouldn't have الندم في الماضي. والجان shouldn't have lent ابريل 8. يا ريتها ما اديتها الفلوس، تأخرت عليها ما اديتها الفلوس. براد should have had an extra key. كان المفروض يكون معاه مفتاح زيادة، ما عرف يدخل. شوف الصور اهي. ريتا should have gone to the doctor. المفروض كانت راحت للطبيب، لسه تعبانة، شوف مريضة. They should have asked Emilio to go out with them. كان المفروض قالوا لإيميليو تعال اخرج معانا، سابوه ومشوا. We shouldn't have gone to Gino's restaurant. يا ريتنا ما رحنا مطعم جينو، الأكل مش عاجبهم، الأكل سيء جدا. Mr. Johnson should have been at the meeting last night. كان المفروض يكون في الميتنج أمس، نسى، ماسك في يده المذكرة ونسى. تمام كده؟ exercise B نفس الكلام، قاعدة if في الحالة الثالثة. If I'd forgotten I'd and I had. لو كنت نسيت مفتاحي I would have climbed in the window. كان زمان الآن عمال أتسلق على الطاقة عشان أدخل البيت. يبقى ده حالة افتراضية في الماضي التام مع would و have والتصريف الثالث. If I'd been sick لو كنت مريض I would have gone to the doctor. كنت هروح للدكتور. حالة طبعا هو ما هو مريض وما راح للدكتور، افتراض، حاجة مستحيلة. If I had been إيميليو لو أنا كنت إيميليو، طبعا هو ما هو إيميليو. I would have been upset too. كنت هكون متضايق، وهكذا. If بعدها ماضي تام والزمن الثاني أو النصف الثاني من الجملة would have والتصريف الثالث. أنا بقولها بسرعة لأني شرحتها في فيديو القواعد وموجودة. أوكي تمام كده. اللي بعدها مزاوجة. مواقف باستخدام قاعدة if، وادي النص الثاني للموقف، الموقف والتكملة حقه. اوكي نفس الكلام قاعدة if، حط افكار من عندك انت وصاحبك اهي، والجمل واجاباتها قدامك اهي. اوكي هنا استخدم would وcould في الجمل اللي انت شايفها دي، الافكار دي او القصص، حط فيها would وcould او مايت الاحتمال، الشك، الحاجات دي كلها. اوكي زي ما انت شايف. سيب لك الشاشة شوية عشان لو عايز تلحق. تمام. نيجي للي بعد كده. ده حليناها خلاص. قطعة language listening وجدول بتكمله. الندم والسبب regret and reason. اسمع. Call 1. Call 1. Good morning. Thanks for tuning in to the All Ears Radio Talk Show. This is طبعا ده راديو شو يعني برنامج على الإذاعة، وعايزين نكمل الجدول بعد ما نسمع. Sam Whitfield, and today we're going to discuss communication problems at the workplace. Communication. Now, for our first listener, Jay Springfield, tell us what you regret saying or not saying to your boss. Well, my boss had asked me to do a number of things, most of which required going to official services, waiting in lines for some time, or they were simply time-consuming tasks. Did he realize how long it took you to do the things he'd asked you to do? No, I don't think so. He never did. He was so demanding I couldn't stand it anymore. And he never appreciated hard work. I couldn't keep my mouth shut. I had to tell him. Did you try talking to him about it? I know I should have discussed it with him sooner, but I didn't. I wasn't the only one who felt this way, so I told him. I told him that we all did our best to please him, and he never had a kind word for anyone. يبقى هنا بالنسبة لسبرينغفيلد his boss الندم إن الرئيس بتاعه was very demanding، يعني على طول
يعني بيطالبوا بحاجات. So he resigned عشان كده هو استقال. Now he thinks he shouldn't have. الآن بيقول يا ريتني ما عملت كده. السبب he doesn't know if he will be able to find another job لأنه ما هو عارف هيحصل وظيفة تانية ولا لا. طيب بالنسبة لسعيد he loves his job بيحب وظيفته but he got fired انفصل منها. هنعرف ليه اتفصل. إيش الريزون السبب؟ He got fired because he is irritable and abrupt مزعج ومتعب. When he is under pressure بيكون دايما irritable بيتعب بسرعة بيقلق بيرتبك بيحصل عنده irritation قلق لما يكون تحت ضغط العمل. That he was the boss and had the right to expect us to perform well, but not the right to make us feel worthless. That he should have given credit where credit was due. He should have commented on a job well done. He should have been more understanding with people. Then I resigned. Well, I think you did the right thing. If I'd been in your place, I would have done the same. Are you sorry about resigning? Yes, I shouldn't have left. زعلان. I spent most of my working life there. I don't know if I'll be able to find another job. Call 2. الموقف الثاني. Our second listener is Saeed. Tell us, what regrets do you have about your behavior at work? إيش الندى؟ I love what I do. I am a designer, and I have worked in advertising for the last 7 years. But when I am under pressure, I can be very irritable and abrupt with people. I know it's not right, but I can't help it. So I manage to upset people that I respect and like working with. In general, I make life difficult for anyone who comes close. If you realize all this, بيتعب أي حد يشتغل معاه على طول تحت ضغط العمل بيبقى على طول زهقان وقرفان وبيقرف الناس اللي حواليه يجرفهم في حياتهم عشان كده اتفصل من شغله. why didn't you talk to people? Why didn't you try to apologize or to explain? I should have قول spoken له ليش ما تحاول تتكلم مع الناس وتشرح وتفسر وتعتذر. to them, I know. But I felt so embarrassed every time it happened, and they looked so fed up with me. هم طفشوا منه وهو دايما بيكون محرج فخلاص زهقوا fed up with me يعني طفشوا مني. Just gave up. I would still like to make up for all this. That shouldn't be a problem. How about going over and talking to everyone? Well, actually, that's not possible. You see, I was fired. اوف Oh, انفصل خلاص يعني. هذه الإجابات. اوكي. هنا لاحظ could have و should have بتتقال ازاي. I could have traveled. I could have اسمع. I could have traveled. He should have studied harder. He should have ما قال he should have لا he should have I could have could have. He would have been really happy. He would have been really happy would have يبقى ننطقها صح يا شباب يا طلاب وطالبات قولوها كده I could have should have we would have. اوكي. هنا نفس الكلام underline the examples مع could have should have. دي حليناها خلاص. نشوف المحادثة كالعادة conversation. يومين معناها يومين يعني بتستخدم تعبير عشان التأكيد confirm على حاجة شخص تاني قالها. يومين معقول الكلام ده بتقصده يعني؟ يبقى للتأكيد احفظوا الكلمة ومعناها مصطلح ومعناها. go out into the world يعني ايه go out؟ اوعى تترجمها حرف تقول خرج خارجا في العالم لا go out into the world معناها بدأ ان هو يخرج عن own and independent يكون مستقل برأيه يعني يخرج عن رأي واحد تاني وهو يستقل برأيه يبقى started to be on one's own and independent. breathing down someone's neck يعني ايه breathing التنفس down someone's neck يعني رقبة شخص ما معناها constantly checking يعني على طول عمال يفحص لما طفشنا كل شوية يجي يفحصنا ايش عملت ايش سويت ايش الشغل ايه فنقول على المدير ده ان هو breathing down someone's neck بيخنقنا يا اخي في الدوام. as for me او as for مصطلح بيستخدم عشان يقدم لك introduce a new subject حاجة جديدة أو موضوع جديد لما أجي أقول إيه as for وأكمل. have one's mind set on something خلي عقل واحد مرتبط بشيء معناها be firmly decided يعني يقرر شيء بشدة. نسمع المحادثة بين فيصل وإبراهيم.
So do you have any regrets about things in your life? هل انت You mean ندمان things I should or ندمان على حاجات في حياتك؟ قال له انت تقصد يعني حاجات لازم اعملها او ما اعملهاش؟ shouldn't have done? Yeah, I guess there are a few. How about you? I wish I had done things differently. I missed some good opportunities because I was too immature. قول انا نفسي اعمل حاجه بطريقه مختلفه، ضيعت عليا good opportunities وظائف عمل كويسه لان كنت انسان يعني too immature، ما عنده يعني الرغبه. I should have listened to my parent. ماشي كده بدماغه وخلاص. I should have listened to my parents. They wanted me to go to college, and I actually had the grades. But I wanted to get a job and go out into the world. Well, you did very well for yourself. You had أول ما قالوا لي كمل الجامعة وكمل، بس أنا خدت الثانوية وبطلت وقلت عايز أشتغل بقى go out into the world، يعني أبدأ خلاص أكون بحياة مستقلة. your own business, and you don't have a boss breathing down your neck. But I have lots of responsibilities. I wish I'd taken a course in business management. Now I have to employ someone to do the work I could be doing. Well, it's never too late. You can still go back to school. As for me, I got my master's degree, and I had my mind set on a career. But then I got married and had children. So you had to choose قبل يعني هو بيقول الموضوع لسه مش متأخر، لسه عندك وقت. فهو بالنسبة له أخذ الماستر ديجري الماجستير وبعد كده اتزوج وجاب أطفال. between the job and family? No, I work hard, and I am able to take care of my family. بقول لا طبعا عادي، أنا بشتغل كويس وقادر إن أنا أحمي عيلتي وأحافظ عليهم. يعني الموضوع ما هو صعب، والله صعب يا شيخ، الله يعينك. list فيصل regrets، هذا اللي فيصل ندم عليه. بكلماتك أنت اكتب عن حياة إبراهيم. ده فيصل ندم إن هو ما سمع لأبوه وأمه. should ما أقولش should have. He should have listened to his parents and gone to college. He thinks that he should have taken courses. المفروض كان ياخد كورسات in business management في إدارة الأعمال. إبراهيم بقى حياته went to college، راح الجامعة، got master's degree، حصل على الماجستير. Then he got married، تزوج and had children وجاب أطفال. Now he works hard، بيعمل بجد. He is able to take care of his family ويقدر يحمي عيلته كويس. وصلت؟ كده خلصناها. اللي بعد كده عبارة عن reading قطعة. Mario's advice column. Mario's advice column. Advice نصيحة. Dear Mario, I am writing to tell you a story. It's too late for you to tell me what to do now, but maybe you could tell me what I should have done. Your advice might be useful to others in similar طالب نصيحة من صاحبه بيقول أنا عارف إن أنا خلاص الوقت عدى بس ممكن ألحق نفسي فعايز نصيحتك يعني. situations. My best friend borrowed some money from me when we were out. الموضوع دخل في الفلوس. أفضل صديق عنده استلف منه فلوس وشكله سحب عليه. But shopping at the mall 2 weeks ago. I was happy to let him have it, as I had saved my allowance over a few weeks and had more than I أنا needed. سعيد إن أنا ساعدته يعني مبسوط لأن أنا كنت بوفر من الألاونس حق المصروف عدة أسابيع. He wanted to buy a DVD. Then later, I loaned him some more money because we decided to eat at a pizza restaurant. بعد كده برضه سلفت فلوس تانية عشان كنا عايزين ناكل بيتزا في المطعم. The total, including the DVD, came to $25. $25. I don't mind helping out a friend if I can, so I didn't think much of it. Last week, we were at the mall, and I needed to buy some shoes. They were rather expensive, and I asked him if he could give. كان معايا الأسبوع اللي بعده بعد ما سلفته $25 عشان يكمل على الدي في دي حقه. كنت عايز اشتري حذاء وكان مرة غالي أكرمكم الله. الحذاء مرة كان غالي فطلبت منه عشان me some of the money I had loaned him. يعني اديني فلوس من اللي سلفتها لك يا أخي. He gave me a very funny look. طل فيها طلة كده مرحة يخرب بيتك. Threw a $20 bill at me and walked away. والله العظيم threw a $20 bill، رمى الفاتورة في وشي ومشى. يخرب بيتك. I was really upset. So I decided to call him when I got back. He told me that he never wanted to have anything to do with me again. He said I had embarrassed him at the shop and that I shouldn't have asked him for the money وانت احرجتني يا ريتك ما طلبت مني قدام الناس فلوس. in public. He thought I had done it on purpose because I didn't trust فكر ان انا عامل كده عن عمد لاني ماني واثق فيه. him. I am really devastated.
I've lost جدا. my best friend over $25. فقدت أعز أصدقائي عشان $25. What do you think I should have done? Should I have just not said anything? Would that have been the right thing to do? A confused friend. Confused friend. ده هيرد عليه. Mario's advice column. قال له نصيحة حقته. Dear Mario, Dear Mario. I'm a limo driver, and people leave all kinds of things in my limousine. Scarves, packages, and even shoes. Last Saturday night, I picked up this wealthy قل له man أنا بشتغل سواق ليموزين. الناس بتسيب حاجات كتيرة بتنساها، أحذية، شنط، حقائب، سكارف اللي هو الوشاح. his hotel and drove him to a prestigious charity awards ceremony. The man must have been a millionaire, judging واحد كان مليونير ورايح حفلة تبرع وركب معايا. by the way he was dressed. أنا عرفت من شكل لبسه إن هو مليونير يعني. The next day, when I was cleaning the inside of the car, تاني يوم وأنا بنظف السيارة بعد المشوار حقه. I noticed something shining. The man's لاحظت شيء بيلمع في السيارة. gold and diamond pocket watch must have fallen out of his pocket, and لقيت ساعة مليانة ألماس عمالة بتلمع كده في it slipped behind the seat. So I called the hotel where the man was staying, explained what had happened, and arranged to return the watch. اتصلت بالفندق اللي الرجال قاعد فيه ورتبت معاه مقابلة عشان أعطيه الساعة أرجعها له تاني. إنسان أمين طبعا. The man was extremely grateful. He told me that it was a valuable family heirloom الراجل كان مبسوط منه جدا وممتن لأن قال له الساعة دي كانت فعلا جدا جدا غالية، ثمينة جدا يعني. given to him by his grandfather, and he went on to praise my honesty. كانت هدية من جده. Then he opened his wallet, took out a $10 bill, and gave it to me. I refused, but he insisted. اداني تقريبا زي فلوس أو حاجة. He took out a $10 bill. طلع ورقة ب $10 واداها لي. أنا رفضت بس هو أصر. $10 can you believe it؟ $10 تصدق؟ يعني بخيل قوي يخرب بيته. رجع له ساعة بمئات الآلاف وجبت له $10. على البخل يا شيخ. $10. $10. Can you believe it? I should have kept the watch. Since then, I've been thinking بقول يا about ريتني أخدت الساعة. what I could have done with the money. I could have bought my own limousine or started my own business. يا ريتني خدت الساعة وخدت الفلوس واشتريت ليموزين خاص بيا وعملت محل خاص بيا. Did I do the right thing? هل أنا عملت الحاجة الصحيحة؟ Honest by wondering why. Honest, but wondering why. أنا يعني أمين ولكن أتساءل لماذا؟ الله يا شيخ. يا ريتك كان يبغى ما يرجع له الساعة. جاوب على الأسئلة. إيش اللي حصل في المول من أسبوعين؟ The letter writer lent someone. اللي كتب الخطاب في المول كان سلف واحد صاحبه فلوس. What does the letter writer كتب الخطاب وش تمنى لو كان ما سوى إيش؟ wishes that he hadn't asked. كان ما طلب، يا ريته ما كان طلب الفلوس من صاحبه قدام الناس. What did the limo driver find؟ قائد سواق الليموزين إيش وجد؟ Passengers diamond pocket watch. ساعة جيب من الألماس حقت واحد من الركاب. إيش اللي سوى؟ The driver returned it. رجع الساعة to the passenger. What does the limo driver think؟ السواق يعني قال يا ريتني إيش سويت. هو بيعتقد أو بيقول يا ريتني ما كنت بعت الواتش والساعة واشتريت لي ليموزين خاص بيا حقي وأبدأ حياة جديدة. أوكي بس طبعا حرام ما ينفع يا أخي. أوكي كده تمام. خلصنا نقول الصفحتين مع بعض. هنا writing موضوع تعبير. هل أنت بتحب sharing إنك تتشارك مع الناس ومع الأصحاب؟ ليش وليش لأ؟ Why was صباح sad؟ ليه صباح كانت Ask Miriam. حزينة؟ Friendship is more important. يعني الصداقة أهم من أي شيء. Dear Sabah, I am sorry you feel so sad about falling out with your best friend. I understand that she wanted to borrow your new bag before you had the chance to use it yourself. But as you say, she was invited to a wedding and she could not buy a new bag. I understand that it is difficult, maybe even unfair, to let someone else use something that you have just bought or been given. But surely, friendship is more important, even if it requires some sacrifices. So I am afraid I will agree with what you think. You should have let her borrow the bag.
She would have been happy and grateful to you, and you would still be on good terms with your friend. You say you do not like sharing your things with people because they might damage them. You could have asked her to be careful with your bag. The point is, however, to put things into perspective. What is more valuable to you, your friend or your new bag? إيش المهم ليك الأكثر قيمة؟ صديقتك ولا الشنطة الجديدة؟ I would call and say I am sorry. I am sure she will understand, and if she has not already been to the wedding, offer her the bag. You will both be happier. I hope it all works out. Miriam. مريم. ليش صباح كانت زعلانة؟ كانت زعلانة because she had fallen out with her best friend، يعني حصل إحباط مع أحسن صديقة ليها. What happened with her؟ إيش اللي حصل وليش؟ صباح's friend asked to borrow her new bag. طلبت من صاحبتها شنطتها الجديدة تستلفها منها، يعني she had a wedding، عندها حفل زفاف وما تقدر تشتري شنطة جديدة. إيش النصيحة بقى؟ The column writer the advised صباح، نصح صباح to call her friend، تتصل بصاحبتها وتعتذر لها. أكيد هي رفضت إنها تديها الشنطة. Sorry and offer to lend her، وتعرض إنها تسلفها شنطتها الجديدة her friend if still needed it، لو لسه محتاجها. أوكي. هنا بقول لك ضع خط. The first part of the paragraph. Why do you think the writer has chosen address? To address يحط العنوان the issue، القضية أو المسألة in the manner. What is the effect؟ إيش التأثير اللي وضعه؟ أهو الحاجات دي. How would you feel if you were صباح؟ لو كنت مكان صباح. ده المشكلة حقت صباح ومريم. أوكي كده إحنا أوكي تمام. نروح على الجرامر صفحة 78 و 79. نكبر الصفحة شوية. نروح هنا على الاكسرسايز. طبعا الجرامر مشروح، احنا هنجاوب في exercise A. Read the sentence and write the correct form. اوكي. طبعا هنا عاوز 9 جمل يا شباب، 9 جمل في exercise A. طيب انا هقول الجمل لان صعب ان انا اكتبهم التسعه، اصلا ما في مكان. الجمله الاولى هتقول ايه؟ people have eaten canned food، الناس بتاكل الطعام المعلب since منذ the early 18s، منذ اوائل الثمانينات. نمبر 2 هتقول فيها they have worn wrist watches، هم كانوا لابسين ساعات المعصم since منذ 1910 من عام 1910 for about 100 years century 100 عام أو قرن. century يعني قرن. نمبر 3 هتقول فيها people have listened to the radio، الناس بتسمع للراديو since 1901 من عام 1901 for more than 100 years أكثر من قرن من الزمان. وحاطط لك هنا eat و wear و listen. اوكي اللي هي الأفعال اللي هي دي يا جماعة اللي تحت دي. هنا هم ال9 جمل دول شايفينهم؟ تمام. أنا وصلت معاك لحد إيه؟ نمبر 3. نمبر 4 هتقول فيها people have used a toothpaste، الناس بتستخدم معجون الأسنان since 1841 منذ عام 1841 used. طب have. نمبر 5 هتقول فيها they have had electricity، بيستخدموا الكهرباء أو عندهم كهرباء since 1870 منذ عام 1879 79 اللي هي دي. okay. Number 6 people have watched documentary films، الناس بتشاهد الأفلام الوثائقية have been watched since 1895. Number 7 they have used paper clips، بيستخدموا المشابك حقت الأوراق since 1890s اللي هي 1890. Number 8 people have traveled by airplane، الناس بتسافر بالطائرات since 1903 airplane 1903. الجملة حطيناها زي ما أنا قلت كده. آخر واحدة هتقول فيها
People have used ballpoint pens. الناس بتستخدم الأقلام اللي فيها كرة دوارة هذه تحت في سن القلم. pens since 1888 منذ عام 1888. خلاص شباب وضحت كده؟ اوكي. كانت 78 ايه؟ بي ده نشاط عادي جدا اتعمل في الفصل. نيجي الاكسرسايز سي. سي سهلة تنكتب. هتحط هنا كان ولا ماي ولا كود؟ تعال نشوف يا بطل. هنا نحط النص. نمبر 1 أحمد كان، هتقول له هنا كان. أحمد can you help me with the box please? Number 2 يقول له excuse me I open the window. yes you can. ايوه تقدر. Number 3 we can't meet. وما نقدر نتقابل بكره. can't meet. Number 4 Mr. Sawyer can't see. Number 5 could you swim? هل انت كنت تقدر تتسبح عندما كنت could you swim when you were a child؟ لما كنت طفل يعني. عماد can't stay. ما يطيق. أنا خلاص طفش من الحاجة دي. can't stay ما يقدر يسهر أو يبقى. stay very long. ما يقدر إن هو يقعد فترة طويلة. his friends waiting. أصحابه بينتظروا. أوكي تمام كده. إحنا خلصنا وحدة، وإن شاء الله نشوفكم على خير في الوحدة الباب السادس والأخير، وبعدين إن شاء الله المراجعة من الرابع للسادس. في حفظ الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.